Assalamualaikum, di dapur Bunda Santi lagi. Roti pawa atau bakpao isi coklat. Nonton videonya sampai habis ya. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Terima kasih. A few moments later.